cas thaum lub sij hawm uas kuv muab kiag tes tsau ntawd cev kiag rau npawg Keeb kom npawg Keeb tuav tso nkawd thiaj pom kev no na. Ces thaum no kuv cev kiag tes tsau rau npawg Keeb, tes tsau ces cig lam lug pom kev lug thiab lawm pob. Ces kuv ntsia kiag npawg Keeb poj niam los yog tias npawg Keeb tus hluas nkauj Mim ntawd ces ua cas tib lub ntsej muag dub nciab xiav xiab lwj kam thi, ob daim di ncauj ces los ntshav li ho sab plhu ntawd ces khi tag, qhov ncauj ces ntuag tag, hnav tib ce khaub ncaws tuag hlab hliab hlab ntsuab os. Kuv saib ces ntoo tib txoj niag hauv phuam siv ceeb. Kuv ntsia kiag los mus rau ob sab ko taw ces ntuj, rau tib sab khau noog, rau tib sab khau noog los mus rau uas ntawm ob tug nrhoob uas qhwv plab hlaub ntawd ces ntuj, ob tug nrhoob ces rau cov niag ntaub dub uas ntaub kaum txhiab ntawd na, los mus xaws rau cov niag paj ntaub ua dog ua dig rau ces ntuj, kuv ib ce ces qaub suav tsis muaj ib lub zog li lawm lauj tsam no.